Alexandra. Si nos tene di biaha pa nos por conversa un rato asina kinan. Bon tardi, bon tardi, bon tardi. Hey, bon tardi Brian, con ta cu bo? Ah, ta nos ke wara nos nos manda e asina kinan nos por tin locual ta e e camera tipo yes tiki así. Alexandra, contame, conta, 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 conta cu bo. Mi ta bon Brian, mi ta hopi bon. Konta ku abo. Danki na e oportunidat pa mi por kompartí ku bo plataform, ku bo odientenan. Bon tardi Aruba. Ami ta Alexandra Demy. Anto bo sa ka mi skucha mi kantika mi ke bo sa. Dos ya, tremendo tremendo cancion mes. Por cierto su cara, esnan cu ta bisa wak nos online rato, si, si, e ta ruman di di Oriana kende ta presentadora kinan tambe. Anto, mi ke sa ku boso stem ta sona precisamente meskos tambe, no? Mi ke mendi. Ta bèrdat. Nos ta skuch'é hopi mas bia. Nos a kanta huntu, nos a nos a kompartí hopi, hopi, hopi huntu. Pues no por otro, Oriana ta mi mi mitar. E ta bon mitar di bèrdat, kompleto, kompleto. Sigur, sigur. Ban a kombersá un poko riba lokual ku ta bo tema mes. Mi kier bo sa un kanshon mete mi eigenlijk melódiko pa lokual di temporada di summer kinan tambe. Konta mi un tiki di e kanshon ki, Alexandra. Bon, e canción aki manera cu esnan a scucha e ta un canción cu ta papia over di un amor cu ni maske tempo, distancia, nada e amor ta keda einanan. Mi sa cu hopi hende por por sinti pasobra ta hopi di e casonan ey tin. Pues esaki ta djis mi expresion, mi inspiracion anto cu mi kier a comparti. A traves di mi manera. Tremendo, tremendo. E ta un cancion cu bo mes a skibi completo. Sí, esey ta berdad. Mi mes a compone e cantica y ami cu mi casa, mi casa tambe ta produci, e tambe ta e ta lead guitarist di Stephen Marley. Pues hunto nos a comparti, nos a nos a inspira otro, anto nos a crea e cantica hunto. Excelente, excelente. Locual mi ta hopi great tambe so, ma atrobe pa scoge e idioma papiamento, asina ki na papiamento, papiamentu, en todo caso por trece arte ki nan dilanti, cual cual ta great, great, tremendo mes. Sigur, sigur, sigur. Mi ke mende papiamento eigenlijk ta gewoon natural. Pues esey pa ami ta algo cu semper lo bay keda tey, aunke mi ta trahando riba algun proyecto cu ta na otro idioma tambe. Esey ta e beneficio di ta un yu di Kòrsou, un Rubiano, un Boneriano, nos tin un di tur un poko, anto esey ta e intencion tambe pa por crea mas arte, mas muziek y otro cosnan tambe den otro idiomanan pa comparti cu mundo. Esey mi ta e hopi great mes ora cu en todo caso artistanan manera bosnan ta haya oportunidad tambe pa sobresali den exterior y ta ketu bay Mantené boso rootsnan na lokual ku ta ABC, na lokual ta Aruba, Kòrsou, Boneiru. Ma algun ortografia ta diferensiá nos idiomanan, pero básikamente ora ku bo tende e papiamentu, ey ruman ta ta ruman nos ta, esei ta. Asina mes, pero asina mes, asina mes bo ta bisa, ta ruman nos ta, ta mesun kos ku si bo bai den un otro bario na Kòrsou, por ehèmpel, bo bai na banda di Banda Bou, hendenan di Banda Bou tambe ta ekspresá nan mes na papiamentu obviously, pero ku un otro aksènt. Djis un tiki diferente pero ta ruman nos tur ta, pues nos tur por comparti hunto, anto pa ami ta un honor pa mi por comparti cu ne rubianonan tambe, cu tambe mi ta hopi contento pa conecta cu bosnan. Excelente Alexander, tremendo. Pa locual ta tema kina mes, bosnan clip e caba of tin tin clip tambe p'e na caminda? Yes, e ta pending, e ta bai sali djabierne awo, anto el a wordo produce door di mi otro ruman homber, mi ruman homber tin su production company De Castro Studios, anto nos a crea un videoclip basta great si mi mes mag di bisa, pues mi ta esey ta bai sali djabierne awor. Tremendo, tremendo. Ba menciona cu tin algun proyecto den pipeline tambe. Mi sa si por duna nos un sneak peek. Kico ta locual cu e region, en todo caso bo casa Aruba, Corsou, Boneiru, por expect pa locual ta produccionnan di bo mes riba nivel internacional anto of den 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 otro idioma kisas? Ya. Wel, ya como mi ta kere mas splica duidelijk, mi ta interesa den expresa mi mes atraves di e diferente genrenan cu nos ta scucha na Aruba cu Corsou cu Boneiru. Pues mi tin cos great na caminda, tin basta cantica, pues eigenlijk mi a dicidi caba cua mi ta bay saca, pero mi ke duna mucho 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 informacion, mi ke laga djis un. Tiki informashon los ya e ria ta keda tòg un sorpresa. Pero mi por bai, mi por bisa bosan si ku ta bai tin mas atraves di e music ku ta bai sali siguiente bosan por konosé un tiki mas di sa ken ta Alexandra, ken e artista, e parti artístiko di mi, kiko ta e kos ku mi ke bisa, anto ke mi ke share ku ku e redaktor hende. Tremendo, tremendo. Y mi ta kere cu tuena hay un taste caba den e cancion ki nan caba kico ta locual bo spera den locual ta produccionnan di futuro. Un bunita cancion pa bien pa cu esaki na bo y na bo casa tambe pa por a produci un joya di cancion tambe. Y mi ta spera ke bo gara locual ta su atencion debido. Vooral cu un clip. Awendia bo mester si bo tin un cancion cu un clip ya bo sa caba. The rest is history. Asina mes, mi ta kere hopi hende ta hopi kurioso pa sa mas di bo, no? Dus e clip eigenlijk ta duna un tiki mas, un tiki mas insight di ken bo ta, kon bo ta ekspresá. Pues esei mi ta kere nan lo haña un yapa, pasobra naturalmente tin hopi otro diferente aspekto di mi tambe ku lo bai wòrdu ekspresá atraves di otro kantikanan, pero esaki ta e parti Alexandra soft, un tiki sensual, un tiki amoroso, un tiki heartbreak, pero no dimas, un tiki bailabel, pues m'a purba combina un tiki di tur cos den e cantica aki. Excelente Alexandra, contento di por tende esey. Naturalmente kinan na Cool FM tambe ta bo cas, akinan na Aruba tambe, dus cualkier produccion cu tin nobo akinan sowieso bo ta mas cu welcome pa nos por conversa un poco riba dje tambe y pa Aruba tambe ser reconoci mas di bo di cerca locual ta e muziek tambe cu bo ta traha. Ya cu ora kinan na scuchele o kinan esnan cu ta den entrevista por Wak e kara ku ta tras di e produkshonnan akinan tambe. Dus mi ta sigur ku fanátiko lo bo ta bai tin kinan sigur sigur. Ta wèl, mi ta spera di kurason ku hende ta konektá kuné di kurason tambe, pasobra esei ta un kos di mi si, Alexandra ta para pa kurason, pa amor, pa amor genuo. Anto esunnan ka sinti ku nan ta konektá ku mi vibe, ku mi energia, ku mi kantikanan, bosan bini check mi website alexandrademy dot com, bosan por buska mi riba Instagram. Anto nos ta keda den kontakto. Sigur ku si. Mi ta imaginá bo tin personanan pa por gradisí tambe. Esaki ta espasio bo hasié tambe sigur. Esnan ku bo lo ke gradisí ku ta ku a forma parti di e produkshon aki. Sigur sigur. Wèl, un shout out na mi kasá, Ranoy Gordon. Bosan por chèk e tambe. E tambe ta kanta. Anto e mane mane menshoná anterior, e ta lead guitarist di Stephen Marley. Anto mi ruman muhé, Oriana Demi de Castro, ku ta bo tambe ta konosé naturalmente i Aruba tambe. Anto mi ruman homber Corion de Castro, shout out na bosan, mi ta stima bosan masha hopi mes, mi mama, mi famia, tur hendenan ku a support, anto ya, hendenan ku ta sinti nan konekta ku mi, bendishon pa bosan tur. Tremendo Alexandra, nos ta la kiete kinan y sowieso nos tin contacto pa cualkier proyecto, nos ta pendiente pa e video tambe pa nos load kinan tambe sigur sigur y cualkier novedad cu tini nos ta den contacto pa nos informa Aruba tambe. Sigur sigur Brian un masha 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 danki grandi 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 di kurason danki na bo odientenan tambe ku skucha mi un ratu anto danki na Cool FM tambe pa yuda mi komparti Semper bo na bordo. Doshi amor. Danki ok. Thank you.